Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Fingx jiex daaih yie nyei hnyouv, fingx jiex daaih, fingx jiex daaih yie nyei maengc, fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiex daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiex daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiex daaih yie nyei hnyouv, fingx jiex daaih, fingx jiex daaih yie nyei maengc, fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maaih maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie? Yie ziouc maiv kaux maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouh cuotv nyei nziaamv. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Mangc maaih buoz ninh maaih zuqc gamh nziex, Ziouv maaih yienc nyei en, maiv gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv hemx. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei hungh. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Weic Ziouv yie maiv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz, yie goiv hnyouv nyiemv zuiz, meih fiou nzengc yie hnyouv caux maengc, bun yie caux meih horpc, yie laengz gan jienv meih yietc seix. Maiv gunv sienx maiv dunh yunh, yie ziepc zuoqv sienx Ziouv yietc liuz, bun yie zoux cing-nzengc, weic zuqc meih se cing-nzengc Ziouv. Yie buatc yie nyei zuiz, yie ziouc buangh jienv yie nyei hmien. Yie ganh haih maaih puix, yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie se maiv haih jouh ganh, cuotv liuz Ziouv korv-lienh yie hnangv. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv, bun yie hnyouv nyiemv daaih jorm hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, buatc meih nyei njang-laangc ziex duqv ganh se domh zuiz-mienh. Yie nyei zingh duqv buatc Tin-Hungh se nanv jiex nyei Ziouv. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc, yie jorm hnyouv zoux hec nzengc meih. Yie muangx Ziouv nyei waac zoux yietc mouc yietc seix ganh meih. Zoux dongh meih heuc yie zoux wuov zanc maaih siepv maaih zaaix, zoux yaac buangh hnyouv buangh eix nyei weic Tin-Hungh yiem hnyouv, bun yie maaih hnyouv yaac maaih baan zeiv ei meih nyei za'eix. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv. O mbuo Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei hnyouv, hnyouv ndaauv, hnyouv longx, hnyouv korv-lienh yie mbuo baamh mienh, dengx jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv dengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei waac, yaac dengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv maaih cong-mengh njaaux yie mbuo dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dengx yie mbuo haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv nyei mbuox oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv ih zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, Weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mbuo qiemx zuqc Ziouv bun mbuo fingv jiez daaih, njormh ndo haic yiem sienx nyei jauv. Mbuo mienh nyei waac maaih deix mbuo gorngv mbiex fai mbiex taux mbuo sienx nyei jauv, mbuo namx taux mbuo sienx nyei jauv, mbuo diuh nyungc gauh jienv nyei aqv. Naaiv dangh mbuo mangc daaih zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh mbuo nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv nor. Ih hnoi hoc-dauh ninh gorngv Ziouv bun fingv jiez daaih. Hoc-dauh naaic hnangv nor, Ziouv bun fingv jiez daaih fai gorngv Revive us, O Lord, Janx nyei waac gorngv oc. Acts Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc, Psalm Singx Nzung Sou 85 zaang da'6 yiemc oc. Sou cuotv mbuo maaih naaiv i norm dorngx yie koi daaih mbuo mangc jienv, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, weic naaiv, aav dangh mbuo weic haaix nyungc mbuo hoqc taux nyei oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Yiem Singx Nzung Sou 85 zaang da'6 yiemc oc, fiev Singx Nzung Sou mienh ninh hnangv nor naaic taux Tin-Hungh, ninh gorngv, Meih maiv bun yie mbuo aengx fingv jiez daaih weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux naaic gaax, bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih maaih njien-youh. Mv baac mbuo haih fingv jiez daaih naaic, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih nyiemz fingv jiez daaih oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mv hiuv duqv jiu-baang mienh nyei hnyouv fai ninh mbuo maengc hnangv haaix nor. Ninh mbuo nyei hnyouv mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv ndau nor ngaengc nyei ndau fai, hnangv la'bieiv nor ngaengc fai, fai gorngv hnangv yiem miev-lomc nor, maaih miev camv cuotv daaih yiem ninh mbuo hnyouv fai, fai gorngv ninh mbuo hnyouv longx nyei, benx longx nyei ndau zipv Ziouv nyei waac fai. Mv baac Ziouv aac, yie hiuv duqv dingc nyei hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh zaah hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aac, tov meih zaah nyei hnyouv hiuv duqv yie hnamv nyei sic, hiuv duqv yie zoux nyei sic, hiuv duqv nyungc-nyungc dongh yie hnamv taux nyei. Zaangc Diex, meih nyei waac se hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, zaah duqv tong, zaah duqv toux taux nyungc-nyungc nzengc. Mangc gaax yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yie mbuo maengc, yie mbuo hnyouv namx, yie mbuo hnyouv leih go Ziouv. Zaangc Diex, mv daan hnangv yie mbuo mbiex taux yie mbuo nyei sienx fim nyei jauv, Zaangc Diex, yie mbuo leih go Ziouv. Zaangc Diex, yietc nyungc yie mbuo tov nyei, yie jangx zuqc Cong-Mengh Waac 30 zaang ninh gorngv ninh tov i nyungc hnangv. Mv baac Zaangc Diex, zanc naaiv hoc yie tov i nyungc, tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih buatc Ziouv se Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, buatc Ziouv nyei njang-laangc, buatc Ziouv se cing-nzengc nyei Tin-Hungh, buatc Ziouv nyei hatc maaz yiem yie mbuo maengc, buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv nor mangc dingc Ziouv ziangh zoux yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo haih fingv jiez daaih yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Naaiv hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, sienx Yesu mv zeiz zoux haih nziaauc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo gengh hiuv duqv nyei fai? Yie mbuo gengh sienx gorngv maaih deic nyuoqc, maaih tin-dorngh nyei fai? Yie mbuo sienx, gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo zuqc sienx ei nyei fai? Yie mbuo hnangv nor sienx nyei fai? Fai yie mbuo sienx taux hnangv? Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Koi nqoi yie mbuo m'normh, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac. Liuz mv daan hnangv, dorh Ziouv nyei waac hnoi-hnoi dorh yie mbuo buangh zuqc nyei, dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei eix leiz daaih longc yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'jang mbuo doqc taux, mbuo buatc Gong-Zoh Sou oc, da'faam zaang mbuo gorngv, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Zoux haaix nyungc naaiv naaic hnangv nor, ninh context fai gorngv ninh eix leiz naaic zoux haaix nyungc, mv yiemc Ging-Sou dorh jangx mbuo gorngv wuov, yie oix bun mbuo mangc taux Gong-Zoh Sou da'faam zaang oc. Gong-Zoh Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc mbuo buatc zorc longx zaux-mbai mienh nyei, mbuo buatc taux hnangv nor mbuoqc horngh nyei sic nyei. Maaih hnoi Bide caux Yo^han oc mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mingh wuov daux gaux oc. Liuz ninh njiec aanx buo norm ziangh hoc ninh mingh. Maaih dauh yiem toi waaic nyei mienh oc, ninh mbai nyei mienh zueiz jienv wuov. Naaiv bun fangx mbuo mangc taux maaih deix mbuo cuotv seix daaih mv zeiz yiem toi waaic, mbuo nyei zaux mv mbai oc, mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo nyei lingh wuonh mbai oc. Mbuo ganh mv haih mingh lorz Tin-Hungh oc. Cuotv liuz Tin-Hungh njoux mbuo, fangx bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo yiem toi mv zeiz yiem toi cuotv seix zaux mbai oc, mv baac mbuo lingh wuonh naaic hnangv nor. Mbuo mv haih yangh jauv, mbuo mv haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yiem ga'nyiec buoqc zaangc nyei dorngx hnangv dauh mienh yiem ga'nyiec buoqc zaangc nor, ninh zaux mbai mienh, mienh mingh wuov buoqc zaangc, mv baac dorh ninh yiem ga'nyiec zuov. Mbuo mouz laanh mienh oc, cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo fingv jiez daaih, mbuo yiem ga'nyiec buoqc zaangc dorngx zuov hnangv. Mienh hnoi-hnoi dorh ninh mingh wuov zueiz jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem wuov gaengh ndaangc, gan bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh tov nyaanh. Maaih leiz gorngv ninh mv haih bieqc wuov gu'nyuoz, mv baac ninh zaux mbai oc, mienh dorh ninh zueiz jienv wuov liuz, hnoi-hnoi mienh bieqc nor, doix jienv norm ziangh hoc mienh bieqc buoqc zaangc Tin-Hungh nor, daaix mienh hnyouv gauh jangv deix, hnyouv gauh ndaauv deix. Hnangv nor daaix mienh korv-lienh ninh, bun deix zinh nyaanh ninh. Hnangv nor ninh zueiz jienv wuov hnangv nor tov. Liuz wuov dauh mienh yiem toi waaic mienh oc, ninh buatc Bide caux Yo^han oix bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc, ninh ziouc gan ninh mbuo tov nyaanh. Ninh mbuo liuz wuov zuqc hnoi tov nyaanh oc, bun nyaanh yie mbuo tov deix nyaanh maah, gueic jienv tov oc, zueiz jienv tov oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor Bide caux jienv Yo^han ninh mbuo mangc jienv ninh oc, ninh gorngv mangc jienv ninh mbuo liuz, liuz ninh hnangv nor gorngv oc, liuz ninh mbuo gorngv mbuox wuov dauh zaux mbai mienh, ninh gorngv, Mangc yie maah! Liuz zaux mbai mienh ziouc mangc jienv ninh oc. Liuz wuov dauh zaux mbai mienh laaic duqv gorngv daaih heuc mangc jienv ninh mbuo nor daaih ninh mbuo bun nyaanh ninh. Mv baac Bide aengx gorngv mbuox ninh oc, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc. Mv baac maaih nyei yie oix bun meih. Dengv Naa^saa^letv wuov dauh Yesu Giduc nyei mbuox jiez sin daaih yangh jauv maah! Mbuo buatc taux ninh mbuo sienx fim oc, dengv Yesu nyei mbuox jiez sin daaih yangh jauv maah! Bide ziouc nanv jienv ninh nyei buoz, wuov laanh mienh nyei buoz oc, ninh nyei mbiaauc jieqv buoz oc, ken ninh jiez sin daaih souv jienv. Ninh nyei zaux-benv caux zaux-mueic liemh zeih henv daaih maaih qaqv. Maaih leiz gorngv wuov dauh mienh ninh zaux waaic naaiv, ninh zaux-benv caux zaux-mueic naaiv mv maaih qaqv, mv haih souv jiez sin oc, waaic yiem naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor, wuov dauh mienh oc, ninh za'naaic haih jiez sin daaih yangh jauv oc. Ninh biu jiez sin daaih jiez gorn yangh jauv hnangv nor. Ninh ziouc gan jienv Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc, horpc zuqc nyei oc, zeiz hnangv. Duqv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc gan jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gan jienv Bide caux Yo^han mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yangh jienv mingh, biu jienv mingh. A'hneiv oc, mbuo buatc taux ninh a'hneiv gorx yangh jienv biu jienv mingh. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, kov hiuv duqv Tin-Hungh, kov duqv Tin-Hungh njoux naaic, mbuo gengh a'hneiv gorx ceng jienv Tin-Hungh mingh. Ninh zoux naaic horpc gormx fungc aqv oc. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh nyei nziaamv oc, duqv Yesu nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz naaic, mbuo horpc zuqc dorh mbuo nyei maengc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx biu jienv ceng, ceng jienv mingh, gorngv jienv mingh, longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh zoux duqv horpc nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc mangc jienv njiec Ging-Sou nor, yiem da'faam zaang ninh gorngv zuangx mienh oc, wuov nzunc hnoi maaih deix mienh bieqc ndaangc mi'aqv. Wuov deix mienh bieqc ndaangc mi'aqv oc, mienh buatc wuov dauh mienh a'jang mbuo bieqc gaengh oc, mbuo buatc ninh mbai zueiz jienv wuov tov nyaanh oc. Ih zanc buatc ninh biu jienv bieqc nyei, zuangx mienh buatc ninh yangh jienv jauv ceng jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh mienh naaiv oc, yietc gau naaic mv zeiz mv nzunc hnangv. Zanc-zanc yiem jienv naaiv gaengh ndaangc tov nyaanh nyei, mv zeiz gorngv ninh waaic hnangv. Naaic yiem toi waaic mi'aqv, tov ziex laaic lauh yiem naaiv, youc liemh zeih buatc ninh hnangv nor yangh jienv jauv bieqc daaih ceng jienv Tin-Hungh biu jienv bieqc oc. Ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gormx fungc aqv. Mbuoqc horngh gorngv ninh mbuo zieqv duqv gorngv dongh zinh ndaangc ninh mbuo oix loc zueiz jienv gaengh ndaangc tov nyaanh wuov dauh mienh oc, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, hnamv mengh baeqc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mengh baeqc wuov dauh mienh nyei jauv-louc. Zuangx mienh ninh mbuo leih go gorx Tin-Hungh oc, zueiz jienv gu'nyuoz buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Hnangv Yesu gorngv nor, meih mbuo nzuih yiem fatv nyei mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Ninh mbuo zieqv mv duqv gorngv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Mv dauh mienh naaiv, mbuo hnoi-hnoi buatc ninh zueiz jienv oc, mbuo buoqc zaangc ziouc buatc ninh zueiz jienv tov nyaanh. Ih zanc buatc ninh biu jienv bieqc, ceng jienv Tin-Hungh bieqc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zuangx mienh ninh mbuo leih go Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux nyei sic ninh mbuo zieqv mv duqv. Liuz ninh mbuo mbuoqc horngh gorx. Ninh mbuo mbuoqc horngh mv zeiz gorngv mbuoqc horngh Yesu zoux fai gorngv Tin-Hungh nyei qaqv zoux bun dauh mienh haih yangh jauv, mv zeiz mbuoqc horngh dongh nyungc mbuoqc horngh. Mv baac ninh mbuo mbuoqc horngh ih zanc dauh mienh hnangv naaiv gorngv haih yangh jauv orqc. Ninh mv zeiz mbuoqc horngh Yesu zoux nyei gong, mv zeiz mbuoqc horngh Yesu nyei qaqv. Mv baac mbuoqc horngh gorngv dauh mienh haih jiez sin daaih haih yangh jauv aqv. Ninh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh haih, ninh mv zieqv duqv orqc. Ninh mbuo oix ceng baamh mienh, ninh mv ceng Tin-Hungh. O, haaix dauh tengx meih orqc? A'jang haaix dauh gorngv orqc? Mbuo buatc nyei, ih gitv lungh ndiev mbuo buatc nyei orqc. Maaih camv gorngv ninh mbuo sienx zienh nyei jauv, sienx jaav jauv, ninh mbuo buatc orqc, buatc mienh tengx daux gaux, o, dauh mienh maaih qaqv gorngv haih daux gaux duqv ninh longx. Mv buatc Tin-Hungh zoux nyei qaqv, mv baac buatc mienh orqc. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh fungx orqc, bun ninh mbuo qaqv zoux bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv, weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc baengh fim wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz jiex daaih. Zinh ndaangc Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv duqv jiex koiv. Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv mbuo, bun ninh mbuo fingx mienh. Mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei qaqv, la'kuqv Tin-Hungh hatc maaz. Weic naaiv orqc, yiem da'juov yiemc orqc, Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc bun maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Naaiv ninh gorngv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo zueiz jienv wuov buoqc zaangc camv gorqv, ninh mbuo mingh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei nor, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo zungv zieqv mv duqv mi'aqv. Ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo orqc, Bide gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv mv zeiz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Naaiv mv zeiz mv sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv yiem wuov buoqc zaangc nyei dorngx ninh zunh mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, meih mbuo yiem naaiv mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, daaih lorz Tin-Hungh. Goiv mbuo zoux nyei sic daaih lorz Tin-Hungh. Ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo buo nyungc orqc, da'yietv orqc, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz, liuz bun Tin-Hungh sortv guangc orqc, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Liuz Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo aengx haih nyiemz fingv jiez daaih. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh orqc, hnangv fiev Singx Nzung Sou 85 zaang da'luoqc ninh gorngv, meih maiv bun yie mbuo aengx fingv jiez daaih, weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh. Meih mbuo maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn nyei fai? Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih njien-youh. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih baengh orn. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih orn-lorqc, weic mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac mbuo hnangv nor duqv nyei fai? Yiem I^saa^laa^en Mienh, yiem Singx Nzung Sou mienh orqc, 85 zaang da'luoqc yiemc naaiv, ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo zoux zuiz orqc, ninh mbuo mv maaih orn-lorqc. Mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo njoux en, ninh mbuo mv maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo sienx nyei. Weic naaiv fiev Singx Nzung gorngv, Ziouv aac, meih oix guangc yie mbuo ndongc haaix lauh? Meih oix bun yie mbuo nyiemv ndongc haaix lauh? Meih mv bun yie mbuo aengx fingv jiez daaih fai? Oix bun yie mbuo nqaai jienv njiec ndongc haaix lauh? Naaiv fangx naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc ndiangx orqc, naaiv naaic ninh nyei fangx naaic hnangv nor. Ndiangx naaic mbuo buatc orqc, yiem mbuo nyei biauv hnangv biouv-ndiangx fai nyungc ndiangx orqc, mbuo buatc ga'ndiev nzungh daic orqc, mbuo buatc mv daan mv lauh buatc ndiangx-normh ndortv norm, ndortv norm, ndortv norm, ndortv kuaaiv ndortv kuaaiv orqc, ndortv jienv mingh. Mv lauh ndiangx-normh ndortv gorx biouv-njang nzengc aqv, mbuo buatc ndiangx nqaai jienv mingh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Cuotv liuz orqc, maaih wuom fai orqc, weic zuqc ndau nqaai fai orqc, maaih wuom aengx bun, aengx haih bieqc daaih taux ninh nzungh orqc, bun ninh aengx nyiemz daaih. Mv baac se gorngv ninh daic gorx, daic gorx nqaai nzengc taux fim mi'aqv orqc, nor za'naaic daic ziangx mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh nqaai daaih hnangv orqc, mv baac mv gaengh daic nzengc orqc, nor wuom taux naaic haih njoux ninh nyei. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nyei, mbuo qiemx zuqc juangc jienv orqc, daux gaux tov Tin-Hungh koi nqoi, korv-lienh mbuo nyei maengc orqc, koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo haih buatc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei lungh ndiev mbuo buatc nyei orqc, mbuo gauh qiemx zuqc Tin-Hungh gormx fongc haac. Mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, tov Tin-Hungh nyei njang-laangc hinc cuotv daaih yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Tov Tin-Hungh ei jienv ninh nyei za'eix zoux gong yiem mbuo laanh laanh mienh nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang mienh nyei maengc. Zien nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv haaix nor? Mbuo gorngv taux naaic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux gorngv zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih hnangv nor. Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih? Se gorngv mbuo maaih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, mbuo nyei maengc naaic maaih haaix nyungc mbiuv? Mv deix buo nyungc nor mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se haaix nyungc? Se gorngv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc maaih ziangh hoc bun mbuo maaih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se Tin-Hungh ganh fingv ninh nyei naamh nyouz nyie daaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv taux zien leiz, yaac bun mbuo mv daan hnangv buatc taux ninh nyei njang-laangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zieqv mv duqv ninh dongh haaix dauh aqv. Mbuo mv buatc taux ninh njang-laangc, mbuo yaac mv zieqv duqv zien leiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo zuqc buatc oc, buatc ganh nyei zuiz, gamh nziex taux deic nyuoqc nyei jauv, zieqv duqv gorngv Giduc nyei en naaic ndongc haaix longx bun taux mbuo, ninh nyei nziaamv zoux nyei gong naaic hnangv nor. Yesu zuqc daic, ninh nziaamv zuqc liouc cuotv bun mbuo haih duqv njoux. Weic zuiz ninh zuqc daic. Mbuo zieqv duqv naaic nyei fai, fai mbuo hoqc taux naaic, mbuo jangx taux naaic hnangv, fai mbuo gengh hnangv nor bieqc hnyouv? Weic sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo gengh hnangv nor sienx nyei fai? Yiem naaiv baamh gen mbuo maengc jiex jienv mingh oc, mv baac sienx Tin-Hungh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Mbuo sienx naaic fai? Mv sienx Tin-Hungh mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo sienx naaic nyei fai? Zorqv mbuo sienx naaic nor, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, mbuo gengh oix zuqc longc qangx lorz qangx, nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Zoux cing-nzengc oc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Jorm hnyouv gapv zunv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, bun mbuo buatc mbuo nyei hnyouv nyiemz naaic Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Yiem Gong-Zoh sou mbuo buatc oc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo fingv jiez daaih. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo gengh zieqv duqv gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc. Mv gunv ninh mbuo ndortv ninh mbuo maengc, ninh mbuo gengh mingh mbuox mienh, weic zuqc ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh nyei maengc, jiex daaih mv hnyangx yie longc qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh mbu'ziex nzunc. Dongh yie buangh zuqc nyei mienh oc, mv zeiz gorngv baac baac mingh mbuox oc, mv zeiz gorngv ca'bouc buangh zuqc mbuox, mv baac yie gengh longc ziangh hoc lorz qangx mingh mbuox mienh mbu'ziex nzunc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv zuqc zunh oc. Mbuo nyei maengc hnoi-hnoi gorngv mbuox kuv fienx nyei, mv baac mbuo nyei nzuih nyei oc, mbuo gorngv mbu'ziex nzunc mbuox mienh. Mbuo buangh zuqc mienh ndau huox oc, mienh gorngv taux ninh mbuo naanc zingh mbuox mbuo, mbuo mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Mbuo mingh yinh oc, mienh gorngv taux ninh mbuo naanc zingh mbuox mbuo, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv fai? Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv maaih lamh hnamv nyei dorngx. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc mbuox mienh, dongh mienh maiv lamh hnamv nyei ziangh hoc mienh naaic gaax mbuo, zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv, mbuo mbuox nyei fai oc? Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh oc, bun ninh nyei naamh nyouz haih fingv jiez daaih. Mbuo ganh mv haih zoux yietc nyungc bun mbuo nyei hnyouv haih nyiemz haih fingv jiez daaih cuotv liuz Tin-Hungh. Nduqc nyungc mbuo zoux naaic mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo mingh tov Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh hnangv. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih fingv jiex. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo lingh wuonh mv haih fingv jiex oc. Cuotv liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, liuz Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo fingv jiez daaih hnangv. Fingv joux waac naaiv mv gaengh daic. Hnangv mbuo buatc oc, mv ndau maaih domh sic oc, mbuo buatc cie wiuh mv wiuv nyei mingh tengx ninh mbuo. Mingh taux buatc ninh mbuo qiex aav lamh zutc aqv, maaih deix gorngv qiex kouv zutc mingh hnangv oc, mv baac mv gaengh daic oc, ninh mbuo cui oc, ninh mbuo maan jienv la'kuotv ninh mbuo cui, cui ninh mbuo qiex cuotv daaih. Se gorngv mbuo qiex zutc mingh nor, cui ndongc haaix aqv, mv cui mv haih maaih qiex cuotv aqv. Daic mingh nor cui mv cuotv oc. Mv baac mbuo buatc mv gaengh daic oc, mbuo buatc qiex kouv zutc mingh fai mbuo haih cui cuotv daaih nyei. Naaiv hnangv naaiv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh haih fingv oc, oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic lengc jeiv oc, Bide oc, ninh zunh taux mbuox mienh nyei wuov, mbuox ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo yiem wuov ninh mbuo zungv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv gu'nyuoz mi'aqv oc. Aav dangh ninh aengx cuotv ga'nyiec mingh zunh oc, mbuo buatc taux mbuox ninh mbuo camv nyei, mbuox ninh mbuo taux. Mv daan gorngv kungx hnyouv mun taux zuiz hnangv, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo naaic hnyouv mun taux zuiz nyei fai oc? Mv zeiz mbuo ganh zoux nyei zuiz hnangv. Mbuo nyiemv taux dongh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh nyei fai? Naaiv hnyouv mun taux zuiz naaic hnangv nor nyei. Mv daan gorngv mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemv taux naaic. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo nyei hnyouv mun taux zuiz dongh mienh zoux nyei fai? Mbuo jiu-baang mienh zoux zuiz, mbuo hnyouv mun taux nyei fai? Fai mv guen zuqc mbuo? Mbuo nyei deic-bung mienh zoux zuiz, mbuo hnyouv mun taux nyei fai? Fai mv guen zuqc mbuo? Ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc oc, mv guen zuqc mbuo fai guen duqv zuqc mbuo nyei? Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mienh hnangv nor nyei, guen duqv zuqc mbuo nyei, weic zuqc mv sienx mbuo nyei Tin-Hungh, mv sienx dongh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, mbuo lorz qangx lorz ziangh hoc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo haih ginv. Mv baac mbuo zuqc cau fiem taux, mv daan gorngv kungx hnyouv mun taux zuiz hnangv. Mv daan gorngv mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, mienh mv guen taux mienh nyei sic, guen taux mbuo ganh maengc hnangv fai? Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz gorngv liemh zeih oc, liemh zeih haih, janx nyei waac gorngv emotion oc. Mbuo buatc maaih deix mienh jorm i ziex hnoi, mienh gorngv jorm, jorm buo ndorm oc, maaih deix zungv jorm buo ndorm. Sienx Tin-Hungh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, jorm zanc-zanc. Mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic dingc nyei, mv maaih faaux, mv maaih njiec. Mv zeiz hnangv fu'jueiv geh ga'naaiv nor, faaux faaux njiec njiec nyei guinh wuov deix ga'naaiv hnangv nor. Mv baac dingc nyei oc. Mv zeiz caamx baav hnangv, mv baac sienx wuonv nyei. Mv zeiz gorngv maaih ziangh hoc buatc hnangv nor, maaih ziangh hoc buatc hnangv nor. Zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se ganh caux Tin-Hungh buangh oc. Ganh caux Tin-Hungh buangh, maaih leiz gorngv mbuo buatc Tin-Hungh se Tin-Hungh. Singx Lingh njiec daaih zoux gong oc, mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Jangx mbuo haaix dauh daux gaux oc, zaux mun sienx Tin-Hungh, zeiz lorqc, deix baav baengc, deix baav Tin-Hungh bun mbuo diev, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh maaih nyei baengc, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh njaaux taux ninh mbuo diev nyei jauv, njaaux taux ninh mbuo oc. Baulo ninh ganh maaih baengc, ninh daux gaux Tin-Hungh gorngv, Mv nyei en gaux. Mv baac nyungc baav mbuo buangh zuqc, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo haiz taux gorngv Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac, bun zaux haih longx. Mbuo nyei maengc mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zungv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, maaih mv dien fai fiuv sic, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo dauh Tin-Hungh naaic haaix dauh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh yiem Laauc Yaangh Sou, yiem Bide Sou, Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh weic Yesu zoux domh sai mienh, Yesu zoux mbu'ndongx mienh, mbuo mouz laanh mienh haih mingh lorz Yesu, mbuo mouz laanh mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong. Mv gunv loz-hnoi zanc, loz-muonz zanc, mv gunv yiem biauv yiem haaix ndau baac mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh zoux mbuo mbu'ndongx mienh, zoux Yesu zoux mbuo sai mienh. Mbuo zoux domh sai mienh mbuo haih mingh taux Tin-Hungh. Fai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex laaic lauh, tov meih tengx daux gaux dangh oc. Hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo mingh lorz sipv mienv mienh daaih tengx zoux. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac hnangv nor, oix zuqc lorz mienh tengx zoux. Zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc laanh tengx laanh nyei. Mv baac meih maaih sic yiem meih maengc, da'yietv jiex dauh meih lorz mienh fai da'yietv jiex dauh meih lorz Tin-Hungh? Meih buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc nyei fai? Yie mv zeiz gorngv oc, mbuo buatc hnangv dauh mienh nor zaux mbai jiez sin daaih nangh daaih. Yie mv zeiz gorngv hnangv mbuo buatc jaav nyei jauv mienh zoux cuotv fangx nangh nyei ziangh hoc. Mv baac yiem meih nyei maengc hnoi-hnoi naaic meih buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Maaih deix baav mienh tov Tin-Hungh bun gong ninh mbuo oc. Tov ziex laaic lauh Tin-Hungh bun gong daaih, ninh mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zieqv duqv nyei fai? Maaih deix baav mienh oc, tov ziex nyungc ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Deix baav dongh mv muonz ninh mbuo duqv bueix mv njormh aqv, njang ndorm ninh mbuo jiez sin daaih ninh mbuo haih hnyouv hnamv duqv tong, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux gong mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc nyei fai? Yie gorngv leiz naaiv hnangv nor, hnyouv nyiemz fingx jiez daaih mienh naaic, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh buangh, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Yie mv zeiz gorngv buatc hnangv a'jang gorngv mbuox mbuo nor, mv zeiz gorngv buatc mienh zingh maengh ndoqc mangc duqv buatc oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi buatc mbuoqc horngh nyei sic. Hnoi-hnoi mbuo koi Tin-Hungh waac doqc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh dau mbuo daaih yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo buatc Tin-Hungh dau oc. Tin-Hungh gorngv nyei waac nzunc baav Tin-Hungh laaic nzunc nzunc dau nyei, nzunc baav ninh gorngv dau mbuo mv zeiz hnangv nor lorqc. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyei mv baac mbuo laaic duqv mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh gorngv naaic meih mv qiemx zuqc naaiv lorqc. Meih longc naaiv daaih meih leih Tin-Hungh go, meih duqv naaiv daaih meih leih Tin-Hungh go, meih mv qiemx zuqc naaic. Ninh dau nyei waac naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv siang-leiz oc. Hnyouv nyiemz fingx jiez daaih mv zeiz gorngv Tin-Hungh laauc yaangh siang-leiz bun mbuo buatc taux haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh oc, Ging-Sou naaic dongh mbuo doqc jiex nyei, Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh nyei waac zoux, haih ei jienv ninh nyei waac ziangh, bun mbuo ngorc taux Tin-Hungh waac, bun mbuo gengh maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh waac. Mv zeiz doqc hnangv. Mv zeiz gorngv doqc benx leiz, mv baac mv zeiz gorngv daaih zoux benx leiz-baaix. Mv baac gengh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh waac, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh waac, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh waac. Mbuo doqc liuz Tin-Hungh waac, haiz mienh zunh liuz Tin-Hungh waac, yie buangh zuqc sic oc. Yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou naaiv corc mbuo doqc Ging-Sou, nyungc-nyungc sic mbuo oix zuqc ginv nyei oc. Ging-Sou mbuox taux mbuo oix zuqc hnangv nor ginv, oix zuqc hnangv nor zoux. Deix baav Ging-Sou mv nuqv jienv yietc mou yietc setv nyei gorngv oc. Mv baac Ging-Sou nyei principle, ninh nyei eix leiz oc, gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc oc, yie doqc 31 zaang Cong-Mengh Waac. Yie doqc daaih benx fangx nangh oc. Naaiv 30 mong, zoqc 30 mong doqc, yietc hlaax nyieqc zoux 30 mong. Liuz wuov zanc yie zoux benx fangx nangh daaih, doqc daaih fangx nangh oc. Liuz yie aengx benx doqc gorngv benx wuov porv mengh, doqc liuz aengx porv mengh Ging-Sou daaih oc, an jienv wuov. Liuz yie aengx longc qangx oc, edit, longc qangx zorqv daaih dapv jienv wuov bieqc gu'nyuoz bun mienh mangc oc, njaaux taux yie wuov bun mienh nyei diuh norm deic-bung ninh mbuo haih muangx taux, haih mangc taux. Liuz yie doqc taux naaiv 30 zaang oc. Mv deix Cong-Mengh Sou 30 zaang naaic nyungc-nyungc gorngv taux cong-mengh nyei jauv naaic oc. Mbuo ginv nyei jauv naaic nyungc-nyungc ninh maaih eix leiz njaaux taux nzengc. Gaav zaeqv nyei jauv njaaux taux naaic nzengc. Lorz auv nyei jauv njaaux taux naaic nzengc. Oix zuqc zoux dorn nyei mienh njaaux taux naaic nzengc. Zoux maa nyei mienh njaaux taux naaic nzengc. Zoux m'sieqv dorn nyei mienh zoux taux naaic nzengc. Ninh maaih njaaux nzengc. Zoux auv nyei mienh maaih njaaux nzengc. Zoux hungh nyei mienh maaih njaaux nzengc. Haaix nyungc zuiz baac mv luonx horngc sic, mv cing-nzengc jauv, haaix nyungc baac Cong-Mengh Sou njaaux taux nzengc. Yie doqc oc, 30 zaang, yietc gau naaic yie doqc, ninh doqc ziangx jiex siepv oc, mv baac mv zuqc yie doqc daaih porv mengh, doqc daaih porv mengh, yietc hlaax nyieqc gengh lengc jeiv hnamv taux mv zaang njaaux taux naaiv, mv zaang njaaux taux naaiv, mv zaang njaaux taux naaiv. Liuz nyungc-nyungc maaih taux oc, gorngv taux haaix nyungc baac meih hoc dauh maaih nzengc. Zeiz lorqc, da'hnangv mbuo mouz laanh nyei oc, mbuo hoqc duqv nyei, mv baac mbuo ginv ei gengh maaih camv haic. Yie ganh nyei maengc buatc hnangv nor oc, doqc taux naaic liuz ginv ei gengh maaih camv haic. Naaiv hnangv nor nyei, hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv siang-leiz, mv baac Tin-Hungh bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou liuz bun mbuo ei jienv zoux. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic se buatc cing bun Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo baaux nzung oc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh nyei mbuox naaic mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih bun ninh gauh duqv njang-laangc lorqc. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux fai mbuo mv zoux bun ninh duqv gauh njang-laangc fai gauh mv njang-laangc. Tin-Hungh njang-laangc naaic buangv mi'aqv. Mv baac mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac eix leiz hnangv nor. Eix leiz naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv oc. Mv baac mbuo ziangh naaic, corc mbuo ziangh ei jienv ninh nyei fangx zeiv, ziangh ei jienv ninh nyei mouz deic nor, mbuo aengv oc, mbuo zoux dongh ei jienv ninh nyei mouz deic ziangh nor, ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mienh ceng gorngv zeiz ninh zeix mbuo daaih ei jienv ninh nyei fangx zeiv. Naaiv naaic sienx Yesu nyei mienh. Mv baac corc mbuo mv ei jienv ninh eix zoux oc, nor ninh mbuox mv duqv njang-laangc naaic. Mv daan gorngv mienh gorngv Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv nor zoux lorqc, hnangv nor ziangh lorqc, mv baac ninh mv ei jienv ninh nyei mouz deic, mv ei jienv ninh nyei maengc ziangh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo haih zoux nyei haaix nyungc bun Tin-Hungh gauh duqv njang-laangc fai gauh ndortv njang-laangc. Mv baac mbuo zoux nyei naaic ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic, ninh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc yiem meih maengc? Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Zaangc Diex naaic ninh bun jiu-baang mienh oc haih taaih Yesu Giduc. Mv daan hnangv, weic Singx Lingh zoux nyei gong, weic Singx Lingh zoux nyei qaqv, sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc zuangv Yesu camv jienv mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyiemz fingv jiex daaih hnangv nor, mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv Ziouv, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac camv jienv mingh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Tin-Hungh bun mbuo fingv jiex daaih. Zinh ndaangc mbuo mv fingv jiex daaih nor, mbuo zunc baamh gen nyei jauv, zunc waaic nyei jauv, zunc orqv nyei jauv, zunc zuiz jauv. Hnangv mbuo buatc taux E^fe^so jiu-baang mienh, buatc Ko^lin^to jiu-baang mienh, Ko^lo^si jiu-baang mienh oc, Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo zoux mv deix zuiz, mbuo zoux gaux aqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc goiv hnyouv. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnangv nor gorngv taux gorngv nyungc-nyungc gorngv mbuox mbuo sienx doix-diuc taux gorngv mbuo sienx nyei oix zuqc doix-diuc taux yiem mbuo zoux nyei sic oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo naaic gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc oc, maaih buo nzunc oc, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung naaiv yiem 1730 wuov hnyangx, yiem 1730, yiem 1800 wuov hnyangx caux 1857 wuov hnyangx buo nzunc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zinh ndaangc oc, zungv aav lamh duqv 100 lengh hnyangx nor, zinh ndaangc naaiv mbuo buatc taux buo nzunc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih mienh hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Nqa'haav laai nzunc zungv aav lamh duqv 200 hnyangx mbuo buatc taux hnyouv nyiemz fingv jiex daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, zorqv mbuo mv doqc taux Meiv Guoqv deic-bung nyei jauv nor, mbuo mv haiz taux naaiv, mv baac mbuo doqc taux nor mbuo hiuv duqv nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv deix buo nzunc nor, deic-bung waaic gorngv fungc aqv. Mv daan jiu-baang mienh oc, yiem jiu-baang mienh, ga'hlen mienh, jiu-baang mienh caux ga'hlen mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei sic fih hnangv nzengc. Zinh ndaangc hnangv nor, 1730 wuov hnyangx, 1800 wuov hnyangx, 1857 deix buo nzunc oc, jiu-baang caux ga'nyiec mienh zoux fih hnangv nzengc aqv. Mbuo mangc mv hiuv oc, zoux nyei zuiz, zoux nyei waaic sic fih hnangv nzengc aqv. Mv daan jiu-baang mienh, ga'hlen mienh, baeqc fingx mienh waaic leih Tin-Hungh go gorx yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, zoux waaic ziex nyungc, zoux orqv nyei sic camv gorx cuotv daaih. Liuz mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei tov Tin-Hungh oc, bun deic-bung mienh haih goiv yienc nzuonx daaih. Maaih waaic sic camv cuotv oc, weic zuqc hnyouv maaih mv zoux mv cing-nzengc nyei sic camv gorx. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih oc, maaic ziex nyungc orqv nyei sic, mv daan gorngv maaic mienh, maaic sin, maaic ziex nyungc waaic sic, ninh mbuo i diuv in ziex nyungc haaix nyungc baac maaih hnamv daaih caux ninh mbuo maaih nzengc aqv. Cuotv daaih hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mienh mv gamh nziex Tin-Hungh, mienh hnyouv namx taux zien leiz jauv, ninh mbuo mv hiuv duqv dorngc, ninh mbuo dorh dorngc nyei jauv daaih zoux zuqc nyei jauv, dorh waaic jauv daaih gorngv daaih ceng nyei sic, dorh zien nyei jauv daaih daanh. Buatc ih hnoi, ih zanc hnoi mv zeiz hnangv nor fai oc? Zinh ndaangc mv deix buo nzunc nyei ziangh hoc, 1730, 1800, 1857, dongh deix hnyangx naaic, dongh naaic mv deix buo nzunc naaiv daaih hnangv nor. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh korv-lienh Meiv Guoqv deic-bung mienh oc, liuz bun deic-bung mienh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mv baac mv zeiz caamx baav hnangv oc. Liuz ninh mbuo gorngv jiez gorn cuotv hnangv nor, 1730, 1800, 1857 naaic, ninh mbuo gorngv maaic diuv dorngx guon nzengc, maaic sin nyei dorngx guon nzengc, mienh maaic in nyei dorngx guon nzengc. Mienh jiez gorn hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, ninh mbuo zoux gong doic oc, maaih deix mv hiuv duqv Tin-Hungh, buatc hiuv duqv Tin-Hungh, nyanc hnaangx ziangh hoc ninh mbuo mv nyanc hnaangx, ninh mbuo daux gaux, gapv zunv daux gaux. Yiem mbuo deic-bung oc, ih zanc aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zungv mingh zoux gong dorngx, mbuo zungv maiv doic gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, nzauh jienv mbuo ndortv gong. Mv baac yiem wuov dorh Tin-Hungh bun mienh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih coc, mv deix buo nzunc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, naaiv maaih nzunc baav 200 hnyangx jiez daaih coc, ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, ninh mbuo dingh jienv oc, mienh guangc nzengc, maaic huox maaic waaic nyei dorngx ninh mbuo guon nzengc, tiuv benx daaih bun mienh daaih naaic daux gaux dorngx, buoqc zaangc dorngx. Tin-Hungh hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh korv-lienh Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix ninh mbuo buatc taux mbuo taux daaih deic-bung mbuo laaic gorngv, Orv, deic-bung longx oc. Zinh ndaangc naaiv aengx gauh waaic jiex dongh ih zanc mbuo yiem nyei dorngx ziangh hoc Tin-Hungh bun nyiemz fingx jiex daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh wuov daux gaux. Daux gaux se jiez gorn oc. Jiez gorn tov Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv. Ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo zei, ninh mbuo guangc ninh mbuo zuiz. Maaih mienh hnangv nor jiez gorn sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo zei, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, tov Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv njiec daaih bun ninh mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Weic Giduc nyei, mbuo buatc weic Giduc mienh m'normh oc, mbuo ndo haic, mbuo nyei m'normh ndung, mbuo nyei m'normh mv muangx waac oc. Mbuo ziouc qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz oc, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac oc, bun mbuo haih hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv nyungc daux gaux nor, mv zeiz gorngv mbuo tov hnangv oc. Mbuo haiz taux ih zanc mbuo gorngv, yiem naaiv mingh diuh hnoi mv lauh mbuo yie jiu-baang oc, yie mbuo hnamv jienv jiex yie mbuo gorngv taux yiem mv maengx yie gorngv taux yiem naaiv dorngx, mbuo buoqc zaangc oc, mbuo buoqc zaangc jiez gorn nzung gauh camv deix, mbuo muangx liuz doz mbuo daux gaux guon mingh duqv mi'aqv. Maaih camv yaac mbuo daux gaux mbuo gorngv tov Ziouv bun naaiv bun wuov, tengx naaiv tengx wuov hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo daux gaux naaic gengh daux gaux tov Tin-Hungh bun yie hiuv duqv Tin-Hungh, bun yie haih hnamv Tin-Hungh, bun yie haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie haih ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun yie hnyouv haih nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo buatc Baulo daux gaux naaic ninh mv maaih jiex gorngv, mv deix mienh oc, mbuo buatc Ye^lu^saa^lem qiemx gorx, ninh mbuo jiemc gorx. Mv baac Baulo daux gaux bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Corc mbuo mangc taux daux gaux jauv, yie njaaux jiex taux daux gaux jauv, daux gaux mbuo buatc oc, Baulo nyei daux gaux. Mbuo buatc taux Yo^han nyei daux gaux. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac ziex dauh mienh daux gaux. Camv nyei ih gitv lungh ndiev yiem mbuo deic-bung, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv bun naaiv bun wuov, bun naaiv bun wuov, dongh nyungc daux gaux hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv daux gaux, Ziouv aah, tov Ziouv guangc mbuo zuiz. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung, mbuo buatc mbuo jiu-baang, mbuo buatc mbuo ganh maengc, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh ndongc naaiv camv. Mbuo hnangv naaiv haih tov Tin-Hungh ceix fuqv, mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh, zeiz nyei hnangv. Mbuo jiu-baang mbuo corc tov Tin-Hungh ceix fuqv, mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh niouv jienv cie gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei deic-bung. Mbuo nyei deic-bung yietc hnoi daix ziex ziux fu'jueiv. Mbuo buatc yiem ninh mbuo daaih daix ziex cin ziex waanc nyei fu'jueiv oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo gorngv zorqv fu'jueiv daix, gauh hungh hec deix daix meih nyei la'miu. Meih zorqv meih nyei saeng-kuv daix, ninh mbuo haih wuonx meih nyei, mv baac daix meih ganh fu'jueiv duqv nyei. Mbuo dorngc Tin-Hungh ndongc naaiv go, mbuo hnangv naaiv gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov Tin-Hungh mv duqv dingc mbuo zuiz zungv gaux aqv. Tov Tin-Hungh mv dingc mbuo zuiz mbuo gaux, mbuo zoux nyei sic mbuo leih Tin-Hungh go. Naaiv naaic gengh mv zeiz jauv nyei, mbuo mangc taux oc. Naaiv mbuo haih tov Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Mbuo fai tov Tin-Hungh tengx nyungc tengx nyungc bun naaiv bun nyungc. Mbuo nyei zuiz oc, mbuo buatc taux fai mbuo hnyouv mun taux zuiz ndongc naaiv nyei fai? Mv baac mbuo tov Ziouv oc, mbuo haih tov lorqc, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo jiu-baang nyei hnyouv, yienc mbuo nyei deic-bung mienh nyei hnyouv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo ginv jien daaih naaiv haih yienc mbuo deic-bung, jien mv haih yienc lorqc, cuotv liuz ninh mbuo hnyouv yienc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac yienc mienh hnyouv, mienh mv haih yienc. Zorqv mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv cau fiem daaih naaiv, yie hnamv zaaic mbuo haaix nor buatc mbuo goiv yiem hnangv fai, goiv ziangh hnangv fai, fai gorngv mbuo gengh cau fiem nyei. Mbuo buatc taux mbuo nyei ganh nyei maengc, mbuo hmuangv doic nyei maengc, mbuo jiu-baang mienh nyei maengc, mbuo mv cau fiem taux, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, mbuo haiz mv hnyouv mun taux zuiz fai? Da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc, weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih? Maaih camv nyungc gorx zoux haaix nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz? Mv baac yie saauv deix bun mbuo, se gorngv mbuo zuqc zuqc haaix dauh dongh mbuo yiem naaiv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih, weic zuqc naaiv zuqc taux yie gorx, yie qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Yiem naaiv yie mv gorngv mbuo yiem mv maengx, yie gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh, maaih deix gorngv zunh doz mienh mv mbiex haac, mbiex nyei lorqc. Norm-norm buoqc zaangc mbenc zunh doz, norm-norm mbenc njaaux naaiv, mingh naaiv njaaux, mingh wuov njaaux, mbenc njaaux Tin-Hungh waac. Zoux gorngv mbenc njaaux hnangv, hnangv nor meih maengc ni? Meih maengc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Meih maengc hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nyei fai? Meih zieqv duqv Tin-Hungh en hnangv daauh dangh nyei fai? Meih ngorc taux Tin-Hungh hnangv daauh dangh nyei fai? Meih lorz kuh yiem nyei sic fai? Ih zanc meih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv meih maengc ndongc naaiv meih gaux meih hniev hnoi-hnoi hnangv nor fai? Fai gorngv mbuo mv buangv hnyouv yaac oix zuqc ngorc Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih se gorngv meih mbuo dongh nyungc mienh. Mbuo muangx loz, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo dongh haaix nyungc mienh, mv baac dongh nyungc mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Da'yietv nyungc oc, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih, weic zuqc oc mbuo buatc orqv nyei sic camv jienv faaux. Se gorngv mbuo mv buatc orqv nyei sic camv jienv faaux nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo, mbuo koi mun zing fai mbuo mangc mbuo janx bouc mengh fienx fai oc, ninh mbuo gorngv nyei, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei mungv, ih hnyangx oc, ziepc gouv faaux maengx waaic nyei sic. Waaic nyei sic oc, mbuo laaic duqv loh haih wuonx mienh haih zoux longx nyei fai? Cuotv liuz Tin-Hungh yienc mienh nyei hnyouv, Mv maaih haaix nyungc loz-haih wuonx duqv, weic zuqc maaih deix mienh yietc hnyangx wuonx 40 nzunc oc, ninh mbuo zorqv duqv. Mv baac corc aengx zoux jienv mingh nyei. Mbuo haiz taux naaic aqv. Naaiv nor mbuo buatc orqv nyei mienh, orqv nyei sic camv jienv faaux. Hnangv nor nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei deic-bung qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo buatc baamh mienh zunc zuiz camv jienv faaux. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo buatc Giduc mienh maiv hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc nor, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Maiv maaih hnyouv oix daux gaux, buatc Giduc mienh hnyouv namx, qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Gorngv mbuo juangc jienv daux gaux oc, maaih deix mienh gorngv yie mingh mbatc mbiauz aqv. Ninh mbuo corc gorngv cuotv daaih, ninh mbuo corc mingh zoux oc. Mbuo gorngv mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh, weic jiu-baang zuiz, maaih deix gorngv yie zuqc mingh ndeic. Mv mingh fuqv nor dangh miev daic, ninh nyei lai daic. Yie gorngv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei. Haaix nyungc gauh jaaix jienv bun mbuo? Yie mv zeiz gorngv mbuo piatv nzunc naaic benx jienv oc. Mv baac mbuo nyei priority, mbuo nyei jienv jaaix piatv nzengc mi'aqv. Mbuo buatc Giduc mienh mv hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc, mv maaih hnyouv daux gaux oc. Yie mv zeiz gorngv yiem biauv daux gaux nor maaih ziex nyungc. Yiem biauv nor mbuo haaix zanc daux gaux, yie mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv. Maaih deix mienh nyanc hnaangx daux gaux nor nyanc mv duqv, hnaangx maaih uix. Daux gaux se gorngv saax dangh mv deix hnaangx leiz nor, mv daux gaux nor nyanc liuz haih maaih baengc, daux gaux leiz daaih haih nongx. Meih daux gaux mv daux gaux nyanc deix hnaangx naaic fih hnangv nyei. Meih daux gaux nyei mienh meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun meih maaih qaqv, maaih buonv-zeic haih zoux daaih, bun meih haih mingh zoux gong, bieqc duqv nyaanh fai ni, haih zuangx daaih fai ni, meih nyanc, meih laengz zingh Tin-Hungh weic meih zieqv duqv gorngv meih haih zuangx, mv baac Tin-Hungh bun deix lai hlo daaih. Meih laengz zingh Tin-Hungh naaic nduqc nyungc hnangv oc, mv maaih ganh nyungc. Mv maaih gorngv daux gaux liuz hnaangx gauh kuv deix, fai gorngv hnaangx gauh maaih buonc deix. Mv baac maaih deix mienh oc, daux gaux zuqc nyanc daaih hnaangx. Mv zeiz nor, mv daux gaux nor nyanc mv duqv hnaangx. Mv baac cuotv liuz naaic mv maaih hnyouv daux gaux, naaic mv zeiz jauv oc. Mv gamh nziex, mv taaih Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor gamh nziex. Maaih deix mienh wuov sienx Tin-Hungh daaih mv gamh nziex Tin-Hungh. Zinh ndaangc zaangc zienh corc gamh nziex gorx zienh. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, dongh Tin-Hungh haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc dauh, mv baac ninh mv gamh nziex, corc zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Mv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem maengc. Se gorngv mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Maaih deix mienh gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv lauh, mv buatc Tin-Hungh zoux haaix nyungc sic. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung, mv zeiz gorngv m'zing maengh mangc mv buatc meih. Ninh mv muangx meih daux gaux waac, mv mangc meih daux gaux nyei waac, weic zuqc meih maaih zuiz nqaeqv jienv. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung Sou ninh gorngv sueih zuiz morh linc nyei mienh, Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux mv buatc Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh, mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Yie mv zeiz gorngv hnoi-hnoi mbuo zuqc buatc lorqc, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo mv zong jaax naaic, Tin-Hungh tengx jienv mbuo fai oc? Fai gorngv mbuo haih goiv duqv hingh siepv gorx oc? Maaih ziex nzunc mbuo niouv jienv jauv mingh oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mingh haaix ndau baac Tin-Hungh fin-mienh goux jienv mbuo oc. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux. Mv baac nzunc baav mbuo mingh taux ndau janx gengh jiex jauv gengh fatv gorx, maaih deix haih zong zuqc mbuo, mbuo za'naaic zoux haaix nyungc fai oc? Yie mingh ndiev zunh doz nor, naaic mingh zoux Tin-Hungh gong nor, yie mingh jienv liuz i norm cie, maaih norm cie mingh ndaangc niouv jienv donc jienv mingh, maaih dauh gauh siepv deix, yie gan jienv siepv dauh, yie jienv siepv diuh jauv mingh. Zunc jienv dauh mingh oc, mingh jienv jauv mingh, mingh taux ga'hlen oc, liuz wuov dauh zuov gorngv mv buatc mingh donc haic, ninh mingh, ninh jiex oc, jiex yangh ba'guai bung mingh ndaangc mi'aqv. Yie gorngv yie mv oix jiex ba'guai, yie gan jienv ninh nqa'haav nqaang mingh oc. Ninh za'gengh mingh gorngv ndamc ninh mbekc oc, dingh wuov ndaangc. Yie daaih mv guen goux oc, yie daaih an jienv speed lock, yie daaih mangc zunc jienv mingh, yie daaih niouv fih ndongc nyei oc, yie daaih haaix zanc 70, 71 daaih ei jienv naaic mingh. Liemh zeih buatc dauh janx ndamc ninh nqorngv buatc zanc siqv dauh oc, yie za'gengh haih hnyouv ndortv nzengc oc, yie ndamc nyei zanc siqv liuz oc. Yie hnangv naaiv gorngv oc, da'yietv oc, yie haih oix qiex jiez haic dauh janx oc. Yie gorngv, Maeqv, yie zunc zaaic dauh jiez ong, yie mangc gaax naaic haaix dauh oc, bungx m'zing zoux doqc ninh fai, fai gorngv zoux qiex jiez ninh fai oc. Yie jiez gorn hnangv nor hnamv oc. Liuz yie jiez gorn hnamv daaih gorngv haiz Ziouv nyei waac oc, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Liuz haiz Tin-Hungh gorngv meih zuqc hnamv meih win-wangv nor. Wuov dauh mienh yie zungv zoux hnyouv ninh, ninh gorngv haaix nor ndamc daaih zieqv zong zuqc naaiv yietc biauv mienh daic nzengc oc. Hnangv nor nor, se ninh hnangv nor yie mv qiex jiez oc. Qiex jiez daaih ninh zungv zoux ziex nyungc hnangv, yie mv mangc ninh. Liuz yie maanc donc deix liuz jiex ga'hlen mingh, bun janx zunc jienv ninh mingh. Zunc jienv ninh, ninh jiex ga'hlen liuz yie daaih gan jienv janx mingh. Mingh liuz yie daaih mv guen mv goux mi'aqv. Yie hnamv gorngv, se gorngv yie mv gaengh liemh zeih hnangv nor caaiv zuqc nor, zungv zong zuqc ninh ga'kuotv naaiv, mv duqv hnangv nor. Ninh daaih gox haaix oc, ninh zungv gox haaix, ninh zungv oix daic fai? Yie hnamv gorngv ninh maaih baengc daaih ninh zungv oix daic, yie wuov jauv noic mv duqv daic daaih, mienh zong zuqc ninh, ninh daic caux jienv daic fai oc? Hnamv ziex nyungc nyei oc. Mv baac yie corc maaih fu'jueiv lunx nyei hnangv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh goux jienv. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv buatc Tin-Hungh, buatc fin-mienh nyei buoz baav jienv yie cie, yie mv buatc naaic oc. Mv baac yie zungv jangx taux nyei zaux yie daaih an jienv mingh. Mv baac liemh zeih guaih buatc siqv guaih nyei zaux guaih haih hiuv duqv hnangv nor caaiv nyei oc. Mv caaiv naaic gengh zong zuqc mi'aqv, mbuo mingh siepv naaic, ninh hnangv nor caaiv naaic. Yie gorngv leiz nor, mv daan hnangv, mv gunv taux sienx Yesu nyei jauv, mv hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, dongh nyungc naaiv qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo mv buatc baamh, mbuo buatc baamh gen nyei ziex nyungc baeng mbuo oc. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo nyei maengc hnangv ziangh zuqc yiem wuov mienh lomc mi'aqv. Maaih ziex nyungc baeng zuqc mbuo, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemc jienv daaih. Mbuo buatc mienh camv lorz zinh nyaanh, gauh jienv lorz Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz yie ganh njaaux hnangv. Ih zanc mbuo buatc lorqc, lorz haaix nyungc jienv jiex. Yiem deic-bung dongh mv maaih zinh nyaanh nyei deic-bung naaic, ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Yiem mbuo deic-bung naaic, Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux mi'aqv, mv baac mbuo lorz zinh nyaanh gauh jienv lorz Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemc fingx jiex daaih. Mbuo buatc mienh lorz minc zinh gauh jienv lorz hoz nqaang nyei sic. Yie mv hiuv duqv mbuo oc. Yie hiuv duqv mbuo gox deix baan mbuo hiuv duqv mbuo daic jienv njiec, mbuo dauh mun, mbuo dauh mun. Maaih deix mbuo hiuv duqv mbuo maaih 10 hnyangx, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux ninh gorngv heuc njaaux mbuo gorngv zuqc hiuv duqv saauv mbuo nyei ziangh hoc. Maaih leiz gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih ziangh duqv haaix ndaauv lorqc, hnangv hnoi mbuo daic. Mv baac mbuo gox, mbuo nyei cong-mengh njaaux taux mbuo naaic, Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo naaic, pou-tong mienh mbuo buatc ziangh duqv 70, 80 oc, maaih deix ziangh duqv 90 nyei. Mv baac pou-tong mbuo nyei douh zong naaic ziangh duqv 70 nor, mbuo duqv 60 lengh nor, mbuo jangx jienv gorngv mbuo maaih ziepc ziepc lengh hnyangx fai oc. Zorqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo pou-tong nyei maengc hnangv nor, mv deix zengc njiec naaic mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hnamv taux minc zinh nyei, mbuo hnamv taux houx nqaang oc, zorqv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc camv nyei ninh mv daan hnangv ninh, mbuo buatc mienh lorz minc zinh nyei gauh jienv houx nqaang nyei hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mangc TV zungv gauh jienv ninh mbuo mangc Ging-Sou oc. Yie hnamv zaaic yie haiz mienh gorngv doqc Ging-Sou nor hnangv doqc aac, doqc mong oix njormh. Mv baac TV naaic mangc taux 12 norm lungh ndorm zanc oc, mv baac haih mangc duqv nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo lorqc, mv baac yie haih mangc duqv nyei oc. Yie gorngv mbuo wuov zanc yie faix aac, yie mangc TV buo hnoi, maaih nzunc nor, mangc gau nyei maa mbuo zorqv laaix duqv daic mi'aqv fai nor nyei. Nor yie mingh caux nyei doic mingh mangc oc, zinh ndaangc naaic se mv maaih haaix nyungc oc, bungx wuov nyungc cassette wuov. Ninh saau duqv, maaih dauh nyei doic nor ninh saau duqv jiex kaeqv nangx daaih. Zinh ndaangc mv maaih haaix nyungc internet haaix nyungc oc, mbuo mangc mbuo mingh saau. Saau daaih mingh ninh biauv mangc buo hnoi doix jienv mv doqc sou ziangh hoc oc. Mangc gau naaic lungh hnoi zanc lungh muonz zanc mbuo mv hiuv aac, zorqv daaih mv nzang mv nziepv nyei weic zuqc nyei ga'naaiv nangx naaic mv zeiz zoqc, faah feix ziepc koiv nangx oc. Mangc jienv kang doix jienv mbuo mangc jienv se gorngv ninh mbuo zoux duqv horpc nor dingh nor mbuo zungv haih dingh oc. Doix jienv kang ninh mbuo zoux daaih nqaatv gaatv guangc mi'aqv oc. Liuz aav dangh haaix nyungc cuotv oc. Oix mangc gau liemh hnaangx zungv mienh zoux daaih mv nyanc oc. Mangc gau buo hnoi hnangv nor. Mv baac mv doqc jiex Ging-Sou buo hnoi mv dingh liouh nyei. Nyei maengc hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo nyei maengc hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo mv maaih dauh mangc TV ndongc naaic lauh lorqc, mv maaih dauh zueiz jienv hnangv nor zoux. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo nyei maengc haih hnangv nor zoux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc mangc TV zungv gauh jienv deix. Mv longc ziangh hoc zaah Ging-Sou, mv longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, mv longc ziangh hoc hoqc Ging-Sou. Fai mbuo hoqc duqv camv nyei mv baac mbuo mv ei. Nyei maengc hnangv nor, yie gorngv haaix nyungc camv nyei mbuo hoqc taux mbuo doqc taux oc, mv baac mbuo mv ei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, Janx jiex mv dien nyei, Janx mbengc mv dien nyei mv ndaangc. Yie zungv zien-zien qiex jiez gorngv daic haaix oc. Hiuv duqv nyei mau nyei dorngx naaic yietc nyungc naaic qiex jiez jauv oc. Nor mienh zoux cuoqv zuqc mbuo nor mbuo qiex jiez siepv. Mbuo naaic benx zuiz oc. Ging-Sou ninh heuc mbuo mv duqv qiex jiez. Mv baac zungv mienh cuoqv zuqc deix oc, mbuo zungv qiex jiez, hoqc duqv ziex nzunc, jangx duqv ziex nzunc, mv baac ei zoqc. Naaiv mv cau fiem taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic, zorqv mbuo mv cau fiem taux mv sienx mienh. O, mv sienx mienh ninh mbuo mv oix sienx sueih binc lorqc, mbuo ninh mbuo mv oix muangx baac ndortv deic nyuoqc sueih binc, mbuo mv gunv taux ninh mbuo lorqc, mbuo duqv njoux duqv mingh tin-dorngh baac. Yesu ninh gorngv ninh mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mienh haih sienx kaux ninh weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx. Mienh haih haiz kuv fienx weic zuqc maaih mienh zunh, maaih mienh mingh mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh bun mbuo zoux norm gong oc, bun mbuo mingh zunh mingh mbuox ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih ginv. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih, se gorngv mbuo longc ziangh hoc lorz baamh gen nyei nauc nyuic gauh camv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Haiz gorngv ih zanc naaiv mbuo maaih YouTube oc, mbuo haih mangc mbuo zoux nyei haaix nyungc baac mienh siou jienv oc. Maaih ziex dauh mienh yiem dieh norm dorngx oc, yie buatc ninh mbuo cuotv daaih bieqc zuqc nyei wuov dauh, yie buatc ninh mbuo, yie gorngv, Yie buatc meih hnangv nor zoux. Ninh mbuo gengh mv haih sienx oc. Maaih dauh mienh ninh mbuo hnangv nor zoux liuz ninh mbuo goiv hnyouv mi'aqv oc. 40 hnyangx ninh mbuo zoux waaic nyei sic, liuz ninh mbuo goiv hnyouv mi'aqv, mv baac mienh ziux cuotv wuov daaih. Liuz yie buatc taux yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, yie gorngv, Yie buatc meih hnangv nor, yie gengh mv haih sienx buatc meih yiem naaic. Zoux haaix nyungc? Ninh mbuo siou jienv naaic, mbuo buatc taux ninh gorngv nauc nyuic nyei jauv gauh camv jiex ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv. Zorqv mbuo gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, Tin-Hungh nduqc nyungc yietc liuz mv jiex, hnangv nor mbuo lorz ninh mv gauh camv jiex oc. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih oc, buatc sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh nyei maengc mv ganh nyungc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Zorqv mbuo nyei maengc caux mv sienx Tin-Hungh mienh maengc oc, mv ganh nyungc naaic. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Zoux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv sienx buatc mv ganh nyungc aqv. Mbuo mv maaih ganh nyungc aqv. Mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo zoux sic fih hnangv mi'aqv oc. Naaiv eix leiz hnangv nor, buatc buoqc zaangc nyei, buatc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, hnangv benx zoux benx leiz mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, yie ih hnoi mingh, Maaih dauh mienh gorngv mbuo jiu-baang oc, gorngv 3 hlaax nyieqc mv mingh buoqc zaangc nor mv benx jiu-baang mienh. Yie buatc buonc mienh nor, 3 hlaax nyieqc daaih nzunc hnangv. 3 hlaax nyieqc daaih nzunc hnangv, hnangv nor nor benx mbuo jiu-baang mienh, hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv, buoqc zaangc naaic benx ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh ziangh hoc, benx mbuo longc qiex longc qangx ceng Tin-Hungh, benx hnamv Tin-Hungh ziangh hoc, mv zeiz benx leiz oc, daaih zoux benx leiz-baaix. Naaic mv maaih haaix nyungc yie gorngv, ninh gorngv meih mingh ninh mbuo biauv kuinx nor daaih ninh mbuo muangx haac, mingh ninh mbuo biauv gorngv mbuox ninh mbuo daaih ninh mbuo muangx haac, mv maaih haaix nyungc. Heuc jiu-baang mienh mingh gorngv haac, mv maaih haaix nyungc. Mbuo zoux nyei, bun mienh nyei hnyouv haih yienc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mienh mv oix daaih naaiv buoqc zaangc, daaih naaiv muangx Tin-Hungh waac, daaih ceng Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh kuinx duqv ninh mbuo daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc baac, zoux auv nyei mienh mv haih mbuox nqox daaih. Zoux nqox mienh mv haih mbuox auv. Zoux die mv haih mbuox fu'jueiv, zoux maa mv haih mbuox fu'jueiv, zoux fu'jueiv mv haih mbuox die, mv haih mbuox maa, mv haih mbuox ong. Mbuox daaih duqv nzunc nyei lorqc, mv jiex eix daaih duqv nzunc nyei. Mv baac mv jiex eix jiex liuz nor, ninh mv maaih dorh Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv nyiemz ngorc taux Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mv haih duqv daaih duqv taux haaix zanc. Qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc. Mbuo buatc mbuo hmuangv doic zuotc baamh gen caux zunc baamh gen nyei jauv camv jienv mingh. Mv zeiz buonv-deic maengc, mv baac hmuangv doic nyei maengc. Mbuo buatc mbuo hmuangv doic, mv daan gorngv mbuo ganh hmuangv doic, mbuo jiu-baang doic zuotc baamh gen. Mbuo caux baamh mienh oc, yiem baamh gen nyei jauv, youz ndau oc, mv maaih ganh nyungc. Mv daan hnangv, mv ziqv zuqc mbuo, mbuo yaac mv ziqv zuqc ninh mbuo. Mbuo yaac mv haiz ganh nyungc. Mv haiz gorngv mv kuh yiem, haiz mv benx yiem, ninh mbuo caux duqv mbuo zuoqc aqv, caux duqv mbuo njiec aqv. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih se gorngv hnangv nor nor. Mbuo zoux dang oc, zeiz hnangv, zoux dang oix zuqc ziux hmuangx. Mbuo zoux nzauv oix zuqc laapc huv nyei orv. Zorqv mbuo nyei orv, mbuo nyei nzauv mv haih laapc mv duqv orv, huv nyei orv oc, mbuo nyei nzauv mv maaih mueiz aqv, guangc bun mienh caaiv hnangv. Mbuo nyei zingh ginx hnangv nor. Naaiv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux, buatc Giduc mienh oc, sueih zuiz morh linc. Wuov sueih zuiz morh linc nor, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo buatc mbuo zoux nyei zuiz oc, mv guen zuqc. Mienh zoux nyei zuiz mv guen zuqc mbuo, mbuo zoux nyei zuiz mv guen zuqc mbuo ganh aqv, zoux hnangv mv buatc nor. Naaiv hnangv nor, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo buatc mienh hnyouv ngaengc, mbuo buatc wuom-mueic nqaai oc. Yie maaih buo dauh fu'jueiv. Yie maaih i dauh fu'jueiv nor, ninh mbuo wuom-mueic naaic, zorqv ninh mbuo yietv zoux dorngc hnyouv meih gorngv mbuox ninh mbuo nor, wuom-mueic piaa mv piaa cuotv aqv. Liuz mv gunv gorngv ninh mbuo, yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo nyiemv weic zuqc mbuo gamh nziex, zuqc mun zuqc mborqv, fai mbuo nyiemv weic zuqc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemv oc, zeiz oc, ninh mbuo oix goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemv weic zuqc ninh mbuo zuqc mborqv. Mv baac ninh mbuo m'zing mueic liangv gorx, mbuo ndiepv. Mv baac maaih ziex dauh mbuo buatc oc, mbuo nyei fu'jueiv zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix mienh gorngv mborqv hnangv mbatc naaiv nor, mborqv pokc pokc deix mv baac mv nyiemv mv guen mv zoux haaix nyungc, mborqv mv muangx waac, mv hiuv duqv hnyouv mun taux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnyouv mun oc, mbuo zoux dorngc nyei sic mbuo aengx nzuonx mingh zoux dorngc, aengx nzuonx mingh zoux dorngc oc. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, ziouc zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnyouv mun taux zuiz jauv. Hnyouv mun taux mbuo ganh zoux nyei zuiz, hnyouv mun taux mbuo hmuangv doic zoux nyei zuiz, hnyouv mun taux jiu-baang doic zoux nyei zuiz, hnyouv mun taux mbuo nyei deic-bung zoux nyei zuiz, dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc. Zorqv mbuo buatc mienh hnyouv ngaengc, buatc mienh mueic, wuom-mueic nqaai, buatc nzuih ceng Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Zorqv mbuo mv ngorc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zungv mv daan gorngv mv ngorc hnangv, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc ngorc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Yie sienx gorngv zuqc taux mbuo yietc zungv mienh, weic zuqc zuqc taux yie, kangx kangx zuqc taux yie oc. Mbuo nyei fai? Mbuo buatc oc, mienh ndortv deic nyuoqc mv guen taux mbuo, mv hnyouv mun taux, mv nzauh taux, mv daux gaux taux, sueih binc ninh mbuo, mbuo duqv 10 nzunc naaiv fai? Fai gorngv 10 nzunc mv baac daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor se gorngv gengh maaih Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc nyiemz jiez daaih nor, maaih haaix nyungc mbiuv oc? Sortv Tin-Hungh zien bun mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih maaih haaix nyungc mbiuv oc? Sortv Tin-Hungh bun mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc, maaih mbiuv nyei, zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei fai? Zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, zoqc nyei mienh zieqv duqv. I^saa^yaa Sou mbuo baaux oc, bun yie hnyouv nyiemz fingx daaih. I^saa^yaa ninh zieqv duqv, ninh gorngv, Ziouv aah! Yie se orqv mienh, caux yie juangc laangz nyei mienh yaac orqv mienh. Yie zic duqv daic. Fin-mienh oc, dorh jienv douz-taanx daaih, benx fangx oc, fioux ninh, fioux hnangv douz nor buov meih, sinx meih, dapv ninh nyei nzuih, sinx ninh benx cing-nzengc daaih. Mbuo buatc I^saa^yaa ninh buangh zuqc Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux. Mbuo buatc oc, Yo^han oc, yiem Laauc Yaangh Sou haiz Yesu nyei qiex mbaapv njiec ndau hnangv ninh daic wuov nor. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv ninh ganh nyei zuiz. Mbuo buatc oc, i dauh mienh mingh daux gaux, Yesu gorngv oc, Mbuo buatc taux maaih dauh mienh mingh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aac, yie gan longx meih 10 gouv 1 gouv, yie fongc horc, yie mingh zoux leiz-baaix, yie mingh wuov buoqc zaangc, yie mingh, yie zoux, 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 zoux. Mv baac maaih laanh zuiz-mienh oc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, mv puix duqv meih, mv zic duqv. Zieqv duqv ninh ganh nyei zuiz. Zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zieqv duqv ninh zuiz-mienh, ninh mv puix duqv nyungc. Cuotv liuz Yesu zoux nyei gong naaic, ninh mv puix duqv nyungc. Zieqv duqv hnangv nor nyei, zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc, zieqv duqv ganh nyei zuiz, hnyouv mun taux ganh nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux ganh nyei zuiz. Hnyouv nyiemz fingx jiex daaih mienh naaic, ninh mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc naaiv, haiz mienh zunh taux Tin-Hungh kuv fienx, mv gunv haaix dauh zunh baac, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac zunh taux ninh mbuo oc, nuqv taux ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, laengz zingh Ziouv ih hnoi zunh, bun zunh doz mienh douc ninh nyei waac nuqv taux nyei maengc, bun yie zuqc goiv yienc dongh norm dorngx, goiv yienc daaih zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Hnyouv nyiemz fingx jiex daaih mienh hnangv nor. Hnyouv nyiemz fingx jiex daaih mienh hnangv nor. Hnyouv nyiemz mienh nor, ih hnoi aengx daaih gorngv yie loh. Yie mingh nzunc nzunc hnangv, nyei auv gox ninh, nyei nqox gox ninh, nyei fu'jueiv gox ninh, ih hnoi aengx daaih gorngv yie. Mingh mbu'ziex nzunc haiz ninh gorngv yie, gorngv taux nyei maengc, gorngv taux yie zoux nyei mv horpc Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zoux, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor, kungx gorngv taux yie hnangv. Mv gorngv taux hnamv nyei jauv, kungx gorngv taux yie zoux dorngc Tin-Hungh hnangv. Mbuo oix hnyouv nyiemz fingx jiex daaih gorngv, Ov, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv oix bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mbuo oix haiz hnangv nor fai oc? Buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, hnyouv mun taux ganh nyei zuiz, buatc Tin-Hungh waac nuqv taux mbuo zoux dorngc, zoux dorngc nyei zuiz, mbuo goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, jorm hnyouv yiem mbuo maaih nyei orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu gaux yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix naaiv, maaih Yesu lorqc, maaih deix naaiv gaux aqv. Buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv I^saa^laa^en Mienh buatc nor. Maaih deix mienh ninh mbuo doqc taux loz-ngaengc waac ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv nor oc. Yie haaix zanc yie hnamv taux I^saa^laa^en Mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo zuqc daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo 40 hnyangx oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. I dauh mienh gorngv zien, 10 dauh mienh gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, ninh mbuo muangx gorngv-baeqc mienh nduov ninh mbuo, yiem wuov 40 hnyangx ninh mbuo zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor? Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh fai oc? Buatc nyei lorqc. Lungh muonz zanc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv douz nor dorh ninh mbuo. Lungh hnoi zanc buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor dorh jienv ninh mbuo. Haaix zanc Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo mingh, mbuonx mingh, ninh mbuo mingh. Mv zeiz hnangv mbuo buatc pou-tong nyei mbuonx oc, mv baac lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mbuonx hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuonx njiec daaih ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc taux naaic. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh koi nqoi domh koiv bun ninh mbuo jiex mbu'ndongx. Ninh mbuo buatc mv maaih wuom hopv, Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom daaih hopv. Buatc ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc, Tin-Hungh bun lungh oc dorh norqc yiem wuov koiv guaav njiec daaih ndortv norqc njiec daaih. Lungh hnoi zanc Tin-Hungh bun wuov njuov hnangv yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih heuc maa^naa uix ninh mbuo. Ninh mbuo m'zing ndongc naaiv duqv buatc oc. Mv baac ninh mbuo corc ngaengc Tin-Hungh, corc zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh, corc zoux dorngc Tin-Hungh, hnamv zaaic oc. Mbuo m'zing duqv buatc jienv hnangv nor mbuoqc horngh sic ndongc naaiv camv, mv baac mbuo duqv doqc taux Ging-Sou Tin-Hungh zoux nyei sic. Doqc Ging-Sou loz-ngaengc waac, siang-ging waac, maaih Tin-Hungh nyei waac, mv deix naaiv donv taux mbuo oc, heuc mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc taux mv hnangv mv daan gorngv I^saa^laa^en Mienh hnangv oc, buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv. Mbuo buatc taux Yaakopv oc, mbuo buatc taux yiem wuov loz-ngaengc waac ninh buangh Tin-Hungh oc, yiem wuov Tin Deic Douh 28 zaang 17 yiemc. Buatc liuz ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei dinc, yaac zoux tin-dorngh nyei gaengh. Ninh gorngv ninh buatc fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei gaengh. Ninh gorngv ninh hnangv nor buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Zien hnyouv nyiemz fingx jiex daaih nyei mienh oc, hnangv yiem Pentecost wuov hnoi nor. Pentecost wuov hnoi Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo oc a'hneiv gorngv mingh zunh kuv fienx. Yiem Gong-Zoh Sou oc, 2 zaang 43 yiemc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Mienh ki ninh mbuo oc, gorngv doqc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv mv zeiz, naaiv Singx Lingh njiec daaih. Ninh mbuo zunh kuv fienx bun mienh haiz kuv fienx, mienh sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yietc hnoi maaih 3000 dauh mienh sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic naaic hnangv nor. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic naaic bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, goiv hnyouv guangc zuiz, maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc zipv Tin-Hungh. Zien hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, a'hneiv zien leiz, a'hneiv mienh douc zien leiz nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, a'hneiv zien leiz, a'hneiv douc zien leiz nyei mienh. Mv a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mv a'hneiv zien leiz, mv a'hneiv douc zien leiz nyei mienh. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo daaih hnamv ninh nyei waac. Mv baac mbuo zorqv mbuo nzorng Tin-Hungh oc, nzorng dongh mienh douc zien Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mienh hnamv tong zoux hnyouv mienh nzorng dongh douc zien Tin-Hungh waac weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh mv daan gorngv ninh mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux hnangv, hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic, mbuo guangc nqoi zuiz oc, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo deic-bung, mbuo buatc baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv Meiv Guoqv deic-bung buo nzunc nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc taux, mbuo zaah mangc taux revival yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, buo nzunc guon nzengc oc, ninh mbuo maaic waaic sic guon nzengc, huox guon nzengc zoux waaic sic, koi daaih bun mienh daux gaux nyei dorngx. Weic zuqc mienh buatc Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei, ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Ging-Sou nyei waac oc, nangh nyei oc. Ging-Sou ninh haih gorngv Tin-Hungh nyei waac nangh nyei. Mv baac yiem mbuo maengc mbuo buatc Tin-Hungh waac nangh nyei fai? Hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux nyei fai? Hnangv Gong-Zoh sou da'3 zaang jiez gorn mbuo doqc nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo hnangv dauh mienh yiem toi mbai oc. Mv dauh mienh yiem toi gengh zien zaux-mueic, zaux-nqo, zaux-benv mbai. Mouz laanh mienh cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mouz laanh benx zuiz-mienh, Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Zuiz jaax-zinh se zic duqv daic, Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc. Mv baac se gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh baeqc baeqc bun Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih deix hnangv yie gorngv nor, mv zeiz weic mbuo nyei zaux mbai, mv baac weic mbuo nyei zuiz mbai. Maaih deix mienh weic ninh mbuo zuiz ninh mbuo mbai lauh haic, ninh mbuo mv haih bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo mangc hnangv nor, zoux zuiz mienh naaic ninh mv oix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, zeiz hnangv, yaac mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'hnangv dauh mienh zaux mbai mienh nor, mienh dorh taux gaengh ndaangc daaih zueiz jienv gaengh ndaangc zuov hnangv, wuov deix mienh bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Mv baac ninh zaux mbai mienh nyei ga'nyiec zuov. Zoux zuiz mienh naaic mv maaih dauh oc oix lorz Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo mangc duqv mi'aqv, mbuo buatc taux mv gunv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo faqv oc, se gorngv ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, fu'jueiv baac mbuo hiuv duqv gorngv zorqv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo buatc ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo leih Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv oc. Se gorngv oc, mbuo doqc jienv Tin-Hungh nyei waac, mv buonv sou naaiv, mv buonv sou bun mbuo haih leih nqoi zuiz. Mv baac zuiz bun mbuo haih leih nqoi mv buonv sou. Naaic hnangv nor nyei, zoux zuiz mienh mv oix doqc lorqc, weic zuqc koi haaix ndau baac zoux zuiz. Hnangv yie gorngv nor, meih qiex jiez koi daaih, Ging-Sou gorngv heuc mbuo duqv qiex jiez, hngongx nyei mienh qiex jiez. Daaih dongh naaic gorngv taux mbuo, mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo gaav zaeqv bun mienh liuz mbuo mv maaih haaix nyungc dorngx. Ging-Sou ninh gorngv, o, hnangv nor meih kouv aqv. Mbuo doqc taux naaic gorngv taux mbuo, mbuo zoux gong oc, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc gong zoux daaih, mbuo zoux nyei gong aengx zoux daaih hoic mienh. Nyungc mienh naaic mbuo zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo doqc taux naaic, o, naaic zuqc taux mbuo. Nyungc-nyungc naaiv Ging-Sou naaiv maaih gorngv nzengc taux mbuo oc. Naaiv yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, maaih deix naaic mv zeiz mbuo nyei zaux mbai lorqc, mv baac mbuo lingh wuonh mbai. Mbuo lingh wuonh mbai, mbuo zueiz jienv ga'nyiec, mbuo mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mbai. Mbuo qiemx zuqc mienh gorngv oc, weic Yesu nyei mbuox, jiem nyaanh yie mv maaih lorqc, mv baac dengv Yesu nyei mbuox ken mbuo jiez sin daaih, dorh jienv mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh ninh mbuo lingh wuonh mbai mingh, weic zuiz bun ninh mbuo lingh wuonh mbai mingh oc, ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox, mbuox ninh mbuo guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei waaic sic, ken ninh mbuo nzuonx daaih, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Fai gorngv mbuo mv gunv goux mienh zoux sic mbuo mv buatc, mienh mbai baac, mienh ndortv deic nyuoqc baac mv zeiz nyei sic, yie duqv njoux gaux aqv fai? Hnangv nor mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiex daaih oc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo namx hnyouv, yie mv hiuv duqv mbuo hnyouv hnangv nor namx oc. Mbuo daaih naaiv maaih deix mienh gorngv, mienh buangv nzengc naaiv nor yie jorm hnyouv. Buatc maaih deix mienh zoqc nor yie namx hnyouv oc. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, se gorngv mbuo fingx jiex daaih nyei mienh naaic, mv gunv maaih yietc dauh fai i dauh fai buo dauh, mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv maaih ziex dauh baac mbuo ceng Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ninh zipv dongh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei daux gaux nyei waac hnangv ndaang bun taux Tin-Hungh, mv gunv mbuo ziex dauh baac Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh, mbuo ei ninh. Mv zeiz gorngv maaih camv oc. Maaih camv baac hnangv ninh gorngv nor, maaih camv gorngv gapv zunv daaih, mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh mbuo zungv zieqv duqv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, nzuih yiem fatv hnyouv leih go. Mbuo hnangv nor, mienh camv bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh fai Tin-Hungh bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh? Yie naaic gaax mbuo, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih, se gorngv mienh zoux bun mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo jorm hnyouv yiem ninh. Naaiv mv zeiz haaix nor, mienh camv oc, jorm hnyouv, horpc zuqc mbuo a'hneiv gorngv bun mienh daaih njoux oc, mienh camv ganh daaih muangx oc. Mv baac mienh jorm hnyouv naaic, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux nyei. Mienh oix daaih muangx Tin-Hungh waac, oix daaih buoqc zaangc, mv maaih haaix dauh zoux. Naaic ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv caux Tin-Hungh hnangv haaix nor oc. Ninh mbuo namx fai ninh mbuo jorm hnyouv fai ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh fai ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo fingx jiex daaih fai mv fingx jiex daaih, naaic yiem ninh mbuo hnangv. Zorngv mbuo fingx jiex daaih nyei mienh naaic, mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo zungv mv haih daaih naaiv, ninh mbuo oix daaih gorngv mangc mv duqv ih hnoi. Maaih ziex dauh mangc mv duqv ih hnoi oc, mingh zoux diuh nyungc. Mangc mv duqv maaih mv dien sic oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix zueiz jienv naaiv ninh mbuo kouv gormx fungc aqv. Mv zeiz daaih buoqc zaangc nor zungv mv haih mingh haaix ndau, mv baac ninh mbuo oix daaih nyei. Maaih deix m'normh mv duqv, m'nqorngv mun mv dien zungv oix daaih aqv. Dongh nyungc mienh oc, yie gorngv mbuo mangc tiuv nyei, qiemx zuqc fingx fai qiemx zuqc fingx. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv zungv zueiz mv duqv lauh nyei, ninh mbuo maaih jaaiv mun, mbungv mun, maaih ziex nyungc zueiz mv duqv, mv baac ninh mbuo zueiz jienv naaiv muangx Tin-Hungh waac, oix zueiz jienv naaiv, ninh mbuo haih yiem biauv zueiz jienv muangx nyei oc. Mv baac maaih deix nongx deix deix, ih zanc nor hoc mbuo mangc ninh mbuo yiem haaix, qiemx zuqc hnyouv nyiemc fingx jienv daaih hnangv nor. Mbuo nyei deic-bung lengc jeiv nyei mbuo nyei saengv caux norm-norm saengv oc, mbuo buatc haanz lauh gorx, mv maaih wuom, ga'naaiv daic nzengc. Mbuo douz ziec oc, douz ziec mv haih dingh, weic zuqc ga'naaiv haanz duqv lauh gorx. Mbuo haanz duqv ndongc haaix lauh aqv mbuo nyei maengc. Douz zuqc mv dien mbuo nyei maengc nor zieqc nzengc mbuo fai oc? Maaih mv dien sic zuqc taux mbuo nyei maengc nor douz ziec hnangv douz ziec nor laanh nzengc hnangv ndiev nor, ziangh ndau yiem mv maengx bung mbuo mangc taux yiem mangc, corc mbuo cuotv ga'nyiec ka'lau mbuo mangc mv maengx nor, nuic-nuic nyei jiex daaih deix ziex hnoi nor. Haanz gorx lauh gorx mv dien douz-fing fai mv dien mba'lingc buov zuqc hnangv zieqc ziangh norm mbong, ziex norm mbong nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nor fai mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo haanz gorx, mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh daaih, maaih mv dien sic yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo zungv leih go Tin-Hungh. Maaih mv dien sic yiem mbuo maengc, mbuo zungv sienx fim ndortv nyei fai? Fai douz zieqc nzengc mbuo fai? Buov sinx ninh zungv sinx nyei hnangv nor, hnangv domh mbiauh nqaauv nor fai? Naaiv naaic mbuo ganh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maengc nyei, hiuv duqv mbuo hnyouv nyei. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv ziangh jienv Tin-Hungh oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Yo^han Sou 15 zaang ninh gorngv, Yesu naaic ninh zoux hmei maac, mbuo naaic zoux hmei nquaah. Corc mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo zuqc ziangh biouv gitv. Mv ziangh Yesu, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo ziangh jienv Yesu nyei fai? Mbuo bangc kaux Yesu norm ziangh hoc nyei fai oc? Yiem mbuo maengc maiv maaih haaix nyungc cuotv liuz oc, mbuo tov, mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic Zunh Doic Douh da'cietv zaang 14 gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie oc, daux gaux lorz yie yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo nyei m'zing oc, yie sienx gorngv mouz laanh mienh m'zing buatc nyei. Mbuo nyei deic-bung yaac mv longx. Mbuo deic-bung waaic nyei sic. Mbuo deic-bung naaiv mbuo mv hiuv duqv zoux gorx m'jangc yaac mv hiuv duqv ninh mbuo m'jangc m'sieqv, mv hiuv duqv ninh mbuo m'sieqv mi'aqv. Mbuo deic-bung naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc, mv hiuv duqv dorngc aqv. Mv maaih gorn, mv maaih nyungc aqv. Mv maaih gorn, mv maaih dueiv aqv. Zoux gorx mbuo hnangv janx nyei waac gorngv nor, lunc nzengc, haaix nyungc lunc nzengc. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, da'hnangv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en nyei, mbuo sienx ninh nyei mienh, dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov deix mienh, nyiemc ganh zoux faix. Mbuo buatc ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh mienh yie gorngv mv ganh nyungc caux mv sienx Tin-Hungh mienh. Yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei saengv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo nyei jiu-baang mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh camv gorx. Sortv ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac naaic, haaix nyungc ninh mbuo zoux naaic yienc nzengc aqv. Mv baac camv gorx ninh mbuo mv ei oc, liuz haaix nyungc waaic nyei zunc, haaix nyungc waaic nyei zunc. Mv baac Tin-Hungh gorngv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh wuov ninh mbuo heuc Tin-Hungh nyei mbuox nyei baeqc fingx nyei mienh nyiemc ganh zoux faix oc. Ih zanc mbuo mv nyiemc ganh zoux faix aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo nyei baeqc fingx mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei dangh. Mv nyiemc ganh zoux faix, mbuo mv daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo mv guangc mbuo zoux nyei waaic sic, mbuo ziouc jaiv aqv baamz zuiz. Zorngv mbuo nyiemc mbuo zoux nyei waaic sic, ninh ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh muangx haiz. Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung muangx haiz mbuo, mv zeiz m'zing maengh mangc mv buatc, weic zuiz nqaeqv jienv. I^saa^yaa Sou ninh gorngv, weic zuiz nqaeqv jienv ninh mv mangc, ninh mv muangx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo tov ninh, ninh ziouc muangx haiz yaac guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv guangc mbuo zuiz aqv, zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zorc mbuo deic-bung oc, zeiz hnangv. Mv zeiz jien fouv, mbuo mv haih ginv jien fouv, oix zuqc ginv nyei oc. Oix zuqc ginv nyei, mouz laanh mienh zuqc ginv nyei. Mv baac ginv duqv longx fai mv longx naaic, m'deix mienh mv haih yienc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Mbuo haih daux gaux, mbuo haih zei, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh, mv baac kungx Tin-Hungh ganh zoux. M'dangv mbuo haih zuangx nyim, haih fuqv wuom, Tin-Hungh ganh bun nyim hlo daaih. Hnyouv nyiemz fingx jiex daaih naaic, mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux oc. Mbuo haih tov Tin-Hungh, mbuo haih daux gaux, mbuo haih nyiemc mbuo nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun mbuo haih nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiex daaih weic Tin-Hungh nyei Singx Lingh nuqv taux mbuo nyei zuiz oc, tong taux Ging-Sou. Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, nuqv taux dongh mbuo zoux nyei zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc gorngv, o, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou. Liuz mv daan hnangv, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo yienc daaih. Wuov nzunc hnoi Ziouv hnangv Bide gorngv nor, weic naaiv meih mbuo oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiex daaih. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh bun yie nyiemz fingx jiex daaih. Meih mbuo qiemx zuqc mbuo hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei saengv qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiex daaih. Tov bun mbuo yietc zungv oc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Ninh ziouc bun mbuo maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie ganh domh zuiz-mienh, maaih ziex nzunc yie zoux zuiz dorngc meih. Zaangc Diex, weic meih nyei en, weic meih nyei nziaamv, weic Yesu zoux nyei gong, weic ninh zoux nyei gong yie haih souv jienv naaiv hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo leih meih njang-laangc go. Yie mbuo mv zuangv meih zeix yie mbuo daaih nyei mouz deic. Yie ganh nyei maengc yie hnangv nor dorngc meih. Yie nyei hnyouv namx, mv maaih hnyouv ngorc taux meih nyei waac, mv maaih hnyouv hnamv meih nyei waac, mv maaih hnyouv ei meih waac hnangv meih oix nor. Zoux deix leiz, Zaangc Diex, yie sienx gorngv jiu-baang mienh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei jiu-baang mienh nyei zuiz, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Mv daan gorngv bun yie mbuo haih guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, bun Ziouv sortv guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh, bun yie mbuo gamh nziex Ziouv, bun yie mbuo taaih Ziouv, bun yie mbuo buatc Ziouv nyei njang-laangc, buatc Ziouv nyei qaqv yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo gengh leih Ziouv go. Mv daan yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo jiu-baang nyei maengc, yie mbuo mungv nyei maengc, mienh nyei maengc, yie mbuo saengv, yie mbuo deic-bung, yie mbuo gengh leih Ziouv go. Tov Ziouv korv-lienh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv aac. Meih, meih korv-lienh, meih hnyouv ndaauv, meih mv bun yie mbuo zic duqv yie mbuo duqv nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh zic duqv ndortv deic nyuoqc, weic zuqc yie mbuo zoux zuiz leih Ziouv njang-laangc go. Mv baac weic Yesu hnamv yie mbuo, dorh yie mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Maaih norm ziangh hoc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, yie mbuo goiv hnyouv guangc yie mbuo zoux nyei zuiz. Yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, meih nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc mienh daaih. Yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die, yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, kungx weic meih nyei en hnangv. Sienx liuz Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh jorm hnyouv haic, yie mbuo gengh a'hneiv haic Ziouv. Mv baac sienx liuz lauh daaih, Zaangc Diex, yie mbuo bun maaih ziex nyungc, ziex nyungc mbiuv bun cing gorngv yie mbuo zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Yie mbuo jiez gorn hanc baamh gen nyei. Ziouv nyei waac gorngv yie mbuo zuqc hanc yie mbuo tin-dorngh nyei sic. Yaac yie mbuo yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc lorz yie mbuo tin-dorngh guoqv nyei sic. Mv baac yie mbuo hanc baamh gen nyei jauv, yie mbuo lorz baamh gen nyei jauv. Heuc yie mbuo horpc zuqc zoux cing-nzengc hnangv Ziouv nor cing-nzengc. Mv baac yie mbuo leih go Ziouv, yie mbuo zoux. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh haaix dauh hnangv nor. Mv baac Ziouv, tov Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mouz laanh mienh nyei hnyouv, nzopv taux ninh mbuo mbungv-fim mbungv-daux, bun Ziouv nyei waac haih bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zuiz hnangv nor dorngc taux Ziouv, yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo hnyouv mun taux jiu-baang mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo hnyouv mun taux mienh nyei zuiz, bun ninh mbuo hnyouv mun taux deic-bung mienh nyei zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo se gorngv yie mbuo ganh mv hiuv duqv hnyouv mun taux yie mbuo ganh zoux nyei zuiz, yie mbuo hnangv hiuv duqv hnyouv mun taux mienh zoux nyei zuiz. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih korv-lienh haic yie mbuo. Korv-lienh gorx yie mbuo, meih njoux yie mbuo. Korv-lienh gorx yie mbuo, meih bun meih nyei kuv fienx yie mbuo. Korv-lienh gorx yie mbuo, meih dorh yie mbuo taux naaiv daaih, bun yie mbuo zueiz jienv naaiv haih haiz meih kuv fienx. Mv zeiz baeqc baeqc haiz hnangv, haiz liuz gengh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih hnamv meih, haih hnamv meih waac, haih ei meih waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv ken deix jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih ih hnoi. Yie laengz zingh bun ninh mbuo duqv haiz, bun ninh mbuo haiz liuz bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Weic zuqc ninh mbuo duqv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz haiz mienh gorngv taux ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz haiz mienh gorngv taux ninh mbuo zuiz, mv baac haiz Ziouv nyei waac nuqv taux ninh mbuo maengc, nuqv taux ninh mbuo zuiz, weic Ziouv hnamv ninh mbuo, Ziouv oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jongc nyieqc daaih m'njormh ndoh nyei mienh, tov ziex jienv njormh yiem meih nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh fingx meih nyei, mv baac meih nyei hnyouv corc ngaengc mingh. Mienh camv haic zuqc Saadaan gunv jiex, maaih ziex duqv Yesu nyei njoux en. Zaux heix zaih haih piatv tin-dorngh, korv-lienh meih Ziouv bouh kuv fienx mbuo. Maaih mienh camv maiv hnamv taux hoqc gaax, kungx hnamv taux mingh zingh nyei jauv-louc. Yiem seix zaangc nzauh taux nyanc hopv, Maaih bungx hnyouv Yesu goux ninh mbuo. Yesu siev ninh maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc zuqc zipv ninh zoux Ziouv. Dorh Ziouv zoux da'yietv yiem maengc, oix zuqc zunc hnyouv lorz tin-dorngh nqox. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, ninh duqv nyei zoux cuotv haaix nyungc? Maaih lamh longc maiv haih njoux ninh maengc. Kungx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Yesu. Kungx Yesu haih bun siang-ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.